Teliamura thanani police rokno phone khlaiwi salbrumno tekto khlaimani logi logi khuk hamya tikhlaimani kok silchamungo Teliamura Santinagar amchaini khoroktham siklarokno romkha Teliamura thanani police. Romjaknai siklarokni mung wngkha Siddharth Saha, Sukanto Das tei Sumen Sarkar. Waisa ya wainwi ya salnwi saltham romwi salbrumno waire wai Teliamura thanani police rokno phone khlaiwi tekto rwmani kok silchamung. Thanani phone number o phone khlaiwi tekto rwmani logi logi thanani police staff rokno khuk hamya tikhlaimani dalbidal kok hamya samani koktwma. Patimungni yagulo phone khlainai siklarokni number trace khlaiwi kok tisalhoro Teliamura Santinagar amchaini khoroktham siklarokno romkha Teliamura thanani police. Romjaknai siklarokni mung wngkha Siddharth Saha, Sukanto Das tei Sumen Sarkar. Scam করছে, স্ক্যাম করছে, স্ক্যাম করা হলো কিন্তু, স্ক্যাম করছে। তোর কাগজ বলে, কমপ্লেন করছিস কি? কমপ্লেন করছিস কি? স্ক্যাম করছে, তার জন্য কি আমি স্যার Patimungno twiwi Teliamura thanani OC saka, fire service tei police station ni number wngkha emergency service number. Ereng ereng essential service ni phone number o abo hai khe phone khlaiwi thanani police rokno tekto rwmani abo belai chaya. Aboni bagwi borokni sakao kerongni lamao saktharmung naharjaknai hinwi. তিনজন যুবক, তেলিয়ামুড়া শান্তিনগর বাড়ি ওদের। অযথা বিনা কারণে আমাদের তেলিয়ামুড়ার থানার ফোন নাম্বারে অযথা ফোন করে ডিস্টার্ব করছিল এবং গালিগালাজ করছিল। এই পরিপ্রেক্ষিতে এসেনশিয়াল সার্ভিসকে ডিস্টার্ব করার জন্য ওদের আনা হয়েছে এবং জিজ্ঞাসাবাদ করা হচ্ছে। স্যার, আজকাল সামাজিক মাধ্যমে দেখা যায় যে প্র্যাঙ্ক এটা আমরা বলতে পারবো না, যেহেতু থানা এবং ফায়ার সার্ভিস একটা এসেনশিয়াল সার্ভিসের মধ্যে পড়ে, ওটাকে ডিস্টার্ব করা ঠিক নয়। তার জন্য সাধারণ পাবলিকের সময় মতো আমরা সার্ভিস দিতে পারবো না এইসব ধরনের ঘটনা ঘটলে। এখন তাদের বিরুদ্ধে কি পদক্ষেপ গ্রহণ করা হবে? আইনে যা আছে তাই করবো আমরা। ত্রিপুরা পুলিশ ওদের এগেনস্টে একটা পিআর দেওয়া হবে। আচ্ছা স্যার, যুব সমাজের কাছে এটাই অনুরোধ থাকবে, অযথা যেগুলো আমাদের ইমার্জেন্সি সার্ভিস আছে, ওদের প্র্যাঙ্ক ভিডিও নিয়ে ওরা থাকুক, আমরা সেখানে বাধা দেব না, কিন্তু ইমার্জেন্সি সার্ভিস যেটা আছে সেটাকে যাতে বাধাপ্রাপ্ত না করে। Tangsalo Khowai Hangkor Dorbar nogo tisaka borokno police. Bwskangni salo emergency service number no obo hai khe chaya samungo thepaya tongnani bagwi koimung narakha Teliamura thanani police. আমি এরে কইছি বারবার, আমি এরে বারবার কইছি, এটা থানার নাম্বার চেক কর, এটা লই দিতে। দুজন উঠো, আর চারজন। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.